Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, aijja ekkán Rohingya noó de ar Musolman noó de Ko Ying Chen Aung or nozoriyar babote tozkera gorá zar, ziyánor nam óilde decór bútore bidec. Bormár mazé aijkal hom umor nojuwan ókkol bekanuni góli aiyér hoói hóboror ejensi hodúne nizor icca mozin ektorfá tani hóbor banai neladde dahá zar ar fúna zar. Hóbororé fakka óile toi hákikot ki de sai notuli, farái góille no gole, decóitta óine no, decóitta sinno kat asé né nái, sinno kat no tákileyó nái de yíanolla nizottí zindilla mone hoó endilla hoói no fare. Juwan ín aiccé de hon decótti ar manúic ín hon decóitta ín immigration e fakka gorí fare de. Fulic hoó de ín alok, immigration hoó de ín alok. Na fulice hoói fare, na midiya ókkole hoói fare. Bormár decóitta sinno kat nái de yíanolla arek decótti bekanuni góli aiccé hoilé, decóitta noó buli hoilé, Bormár abadi 50 miliyonor uore asé de íntti hom az hom 30 miliyon maincóre dóri bon gorí rakíbar hátarot diya foribó. Bangladecór manúic ókkol zodi farái góille hoilé, ítararé dóri kanun mozin karwai gorí faribó, gorá foribó yó. Insáni lehás mozin ítararé hefazotor sáte rakón, wafes defarai don, ín ehónor hókumotor zimma bone de. Hóborot Arkanottí bekanuni góli aiccé de nojuwan hoói elan gorónot Arkan elaka Bormár hissá noói oinno decór ractiri maliki takotor bútore góille fán, oinno decór ractiri maliki takotor bútore góille fán gorí hoódde yían hóbor banadde né ar ki banadde? Midiya ókkolor seder beder hotár zoriya Bormár ractiri maliki ki de hondilla de yíanor sowal foida ó. Hóborot aiccé de ín Rohingya óile ók, Bangladecóitta óile ók, ze óibo ók, ítara foicca fuain ókkol. Foicca fuain ókkol gór duar eri di kella neli aiyé de yíanor zor ki de yíano báfon sa. Asól zoruri óilde decór nojuwan ókkoloré insáni buniyador mazé noiya hókumot ók, Bormár decót torkit ók, estemal nogorí ziyálot dibálla duadi gorédde yían hókumi intezam niróc edde bekar buli hoibar icca zahér ó. Nojuwan hoóde ínoré nojuwan hoói nozor raká foribó. Nojuwan ókkol ziyálot deri fán tákile decór takotot homi ói aibó de yíanor dhiyano rakón sa. Dórat foijjé de bahádur nojuwan ókkoloré tozkera yían loi Rohingyar midiyar torfótti salute gorí izzot diya zar. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.